w kolejnym filmie na kanale. Dziś film z cyklu Poradniki i umowy zarazem. Opowiem o dobrowolnym poddaniu się egzekucji. Pewnie nieraz już o nim słyszeliście. Stosowane jest jako zabezpieczenie roszczeń wierzyciela, zabezpieczenie realizacji umowy, na przykład umowy najmu, pożyczki, kredytu. Ma zastosowanie w życiu prywatnym i w relacjach biznesowych. Zapraszam na dzisiejszy film. Kolejne filmy co tydzień w niedzielę na kanale. Zapraszam też na bloga. Link znajdziecie w opisie do filmu. Dziś opowiem o dobrowolnym poddaniu się egzekucji, a więc oświadczeniu, które składamy w formie aktu notarialnego. Dobrowolne poddanie egzekucji to oświadczenie, które może być poproszone, zawierając różnego rodzaju umowy w życiu prywatnym, ale również biznesowym. Między innymi zawierając umowę kredytu, pożyczki czy umowę najmu mieszkania, lokalu użytkowego. Czemu służy to oświadczenie? Przede wszystkim stanowi zabezpieczenie wierzyciela, że dokonasz spłaty, zrealizujesz umowę, ale również znacznie skraca jego drogę do uzyskania tego roszczenia na wypadek, kiedy tej umowy nie wykonasz. Zaoszczędza jego czas na postępowaniach sądowych i pieniądze. Pozwala mu szybciej odzyskać to, czego Ty mu nie oddajesz. Jak już dodałam, takie oświadczenie może również służyć jako zabezpieczenie spłaty długu i często wierzyciel o nie poprosi. Więcej na ten temat mówię w innym filmie, do którego link zamieszczam w opisie. Oświadczenie, jak już wspomniałam, musi być złożone w formie aktu notarialnego, więc musisz wybrać się do notariusza, żeby je złożyć zgodnie z prawem. Pierwszy rodzaj oświadczenia to oświadczenie z artykułu 777 paragraf 1 punkt 1 Kodeksu Postępowania Cywilnego. W tym oświadczeniu dłużnik poddaje się egzekucji, a oświadczenie obejmuje obowiązek zapłaty sumy pieniężnej lub wydania rzeczy oznaczonych co do gatunku ilościowo w akcie notarialnym albo też wydania rzeczy indywidualnie oznaczonych i wskazanie w akcie terminu wykonania tego obowiązku lub zdarzenia, od którego jest uzależnione to wykonanie. W jego treści wyraźnie muszą być wskazane dane dłużnika, co do jakiej kwoty, w jakiej wysokości poddaje się egzekucji, jaką rzecz zobowiązuje się wydać, w jakim terminie bądź od jakiego zdarzenia jest to uzależnione, kto jest wierzycielem, jeśli zabezpiecza umowę, wskazać konkretnie umowę, która zabezpiecza, kiedy dłużnik zobowiązuje się zwrócić rzecz bądź pieniądze. Na przykład podpisano umowę przedwstępną zakupu gruntu. Niemniej strony rozwiązały tą umowę za porozumieniem stron i sprzedający zobowiązuje się zwrócić zadatek w określonym terminie i w tym zakresie poddaje się dobrowolnie egzekucji, składając takie oświadczenie u notariusza. Zapraszam również na bloga, gdzie najnowsze informacje prawne i ciekawe artykuły. Drugi rodzaj oświadczenia to oświadczenie z artykułu 777 paragraf 1 punkt 5 Kodeksu Postępowania Cywilnego, czyli oświadczenie, w którym dłużnik poddał się egzekucji i którym oświadcza, że zapłaci określoną sumę pieniężną do wysokości wprost wskazaną w akcie, określoną za pomocą klauzuli waloryzacyjnej, gdy w akcie wskazano zdarzenie, od którego uzależnione jest wykonanie obowiązku, bądź termin, do którego wierzyciel może wystąpić o nadanie aktowi klauzuli wykonalności. W treści trzeba również oczywiście wyraźnie wskazać dłużnika, wierzyciela, w jakim zakresie poddajemy się egzekucji, konkretnie jakich kwot, z czego one wynikają, więc tutaj wskazujemy konkretne umowy i zobowiązania. Przykładowo, spółka X zleca spółce Y zarządzanie jej nieruchomością za wynagrodzeniem. W tym celu strony podpisały stosowną umowę, w której określiły wysokość wynagrodzenia. Firma X zobowiązała się poddać egzekucji co do zapłaty kwot wynikających z umowy o zarządzanie nieruchomością na rzecz spółki. W tym zakresie złożyła stosowne oświadczenie. Wierzyciel może wykorzystać oświadczenie, gdy nie zrealizujemy umowy, upłynęły terminy, nie spłacimy należności. Wówczas musi skierować do sądu wniosek o nadanie aktowi klauzuli wykonalności. Po otrzymaniu klauzuli może rozpocząć egzekucję, w tym za pośrednictwem komornika, i odzyskać pieniądze. To już wszystko na dziś. Zapraszam na kolejny film, w międzyczasie na bloga.